Galang-galaw dahil sa joint pain at arthritis, mag-artrisin. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nasa Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Maray na pagkahapon na po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po tabi ka mo? Ano lamang tabian sa indong pangutuhan dyan? Naglalaan po kami na kamuna sa maray na kamugtakan. Haray po sa anong manakahilangan. And medyo marahay na ang sitwasyon kan panahon dyan po sa indong lugar. Ta kami digdi sa sentro kan Legazpi, grabe po tabian na init kan panahon. Gari wrong move nga ni Kuya Jun, naka turtleneck ako ngunyan, tapaguna ako may mga aratindiran. Maray na pagka udto po tabi sa mga nakaantabay, may naghahapot digdi. Una ko ngay Ate Angel ngaya, mapasiring niya kamo sa partikan Kamalig. Ito bagang naka-schedule na OKFM and DCGB Fun Day. Kauran ko kasubago via messenger si Josa Casey kan OKFM. May may magamit da po kan covered court diyan po sa barangay ito. So dapat na bibisitahon diyan kan grupo. Ito po tabi na bariw kan Kamalig Albay kung saan saro ini sa mga lugar kung saan po tabi igwanin mga evacuees na paramientas po tabi na nakikisirong dyan. Dahil nga ni po sa padagos man na aktibidad kan Bulkan Mayon. And i-reschedule sa kaya duman sa mga evacuees ta po dyan sa Barangay Bariw kan Kamalig Albay, medyo mag-antabay na lang kamo kuno arin na gigibuhon asin dadarahon po tabi kan DCGB at the same kan OKFM. Ito po tabi na sa indang sa tuya ngayang aktibidad tanganing makapagtauman po tabi nin kaugmahan duman po sa mga nag-evacuate nag-evacuate po dyan imbis medyo makalingaw-lingaw man sindakan sa indang na-experiensyahan na bako baga kaya komportable na harayo ka ta duman sa lugar kung saan kita komportable. Etong may bastante kitang katurog, may di kita medyo maaalanganin sa mga paghiro ta. Kumpara po baga pag nasa evacuation center ka, makalamaw-lamaw ka lamang dyan. Nasa sarong classroom po baga kayan, dakol-dakol na mga pamilya ang sasarabay-sabay dyan. Unless na sana kung iga po ipigbugtak na modular tent. And halos mahiwas man ang tinampoy di sa syudad ng Legazpi. Dahilan po tabi dakol na mga schools wala po tabi inin klase. And may nag-aarabutan na mga delegasyon hali po tabi sa manibang mga schools division di sa Region 5. Para man po yan sa pagbubukas kan palarong Bicol 2025 o 2026 sa aldaw po tabi nin Domingo. Diyan iyan sa BU Sports Complex dyan sa compound po tabi kan Bicol University. And bago may informasyon si Sir Andy Marbella na tatawan nin mga car pass. Ito po tabi na mga halimbawa may nasitar ang apod kaya kanduman sa muy ako nasitar. Itong tig-rent po baga na halimbawa bus makuangayakan mga estudyante from Rawis Elementary School kung saan nga iguduman kibiliting area. Tapos nadarahon dyan sa compound kan Bicol University dyan po ang karawat kung halimbawa. And
Tanganing maibitaran nga Angel itong so halimbawa, so mga masurundo man ngaya dyan, sumabersita kan sa mga aki, tatawan po nin carpas kan mga respektibo ng mga school principal. Kaya tanganing maibitaran ngaya itong so, mostly baga kaya, pag mga araw ka iyan, day man sinda, wala itong sa mga bisita digdi sa tuyang syudad, day man sinda familiar kung saan pwede ngayang mag-parking, day man sinda din familiar kung saan ba dapat o perang day dapat ang mga lugar kan mga paparadahan unless kung may nakabugtak dyan na no parking. And para medyo ma-relax man ang saring tabi kay na pulisiya. Kung halimbawa naghatod nga kipagkaon duman sa aking ngayong atleta, pagluwas ko yun, naka-wheel clamp na sa indang mga vehikulo. So syempre, ang connotation kayan sa tuya digdi sa Legazpi, di lamang nga kay konsiderasyon. Kaya tangani matawan naman hindi it na konsiderasyon. Pero sito it man po tabi na so pag sumaparada ka man kuya dyan. So dahil mo man ko paron sarong lane nin tinampo. Tanganing dahil man po tabi an makaulang sa bulos kan traffic ko po tabi sa sindong lugar. Maray na pagkauto kay Sir Jas Orlain, nakaantabay da po unan from Gabawan, Daraga Albay. Kay Sir Alvin Uy, iga po tabi sabi na, "Hi Ma'am Angel, chapsuy lang po ang ulam ko, tapos inuno na matang baka." God bless po ngaya tabi. Gari, iyo man iyan Sir Alvin, so panira ako kasubago, chapsuy, and ukoy. Yung natuparan ko kuya dun sa sa lamesa kasubago. And duman po sa mga naghaharalat, wara nin kamong kaaditan, dahilan po tabi wara nin mangyayaring parade na posibleng maka-affectar man. Duman po tabi sa bulos kan trapiko sa Domingo. And mostly lang medyo magabat lang na bulos kan trapiko dyan sa may parte kan entrance as in exit kan Bicol University. Dahilan po tabi imagine, maabot sa 10,000 na mga atleta, coaches, teachers, as in iba pang mga school officials. At the same time, syempre, ito po tabi na mga kasarabay kapamilya, kaya ito tabi na mga atleta dyan, iyo po tabi an mabisita at mahiling man po kan opening. Dyan po tabi sa may parte kan Bicol University. Maray na pagkaunto po sa Ravvox Animal Bite Center. Kay Ma'am Tet Aldana Hakub asin sa grupo. Congratulations po sa indong bagong branch dyan sa Rizal Street, Barangay o Purok 1 kan Barangay Itba kan Maanito Alba. Dyan sa may parte kan Sorsogon City. And then sa ipangatos, gari sa Iriga area, igwaman sinda dyanin bagong bukas na branch po tabi kan Ravvox Animal Bite Center. Tangani po tabi na mas mapahiwas an sa indang serbisyo. Sabi ni Ma'am Tet, Maanito Albay, San Jacinto Masbate asin Sorsogon City. Maray na pagkahapon po tabi sa Ravvox Animal Bite Center. And speaking of mga animals, tigi-imbitaran po tabi ang gabos na mga tagsadiri ni na ayam o ikos na magpartisipar po tabi sa gigibuho na Walk with My Pet, Pet Parade and Blessing. Gigibuhon po tabi iyan na alas 5 nin pagkaaga. Iga po tabi nin registration na syempre kayo po naman mag-register pero free lang po tabi yan syempre, so for attendance man nga ni sabi di kang Legazpi City Veterinary Office, good day for fur lovers, come and join us as we celebrate the Rabies Awareness Month para po sa gibuho na Walk with My Pet, Pet Parade and Blessing. Ang katuyuhan po kayan iyuan, syempre maipromotir ang pagiging responsable po tabi na mga tagsadiri nin ayam asin ikos. Asin, syempre, is versus man iyan tanganing, actually di sa Legazpi kaya, wara man po ni wara ni na kaso ni na rabies sa tawo.
kun kaya dainin ka editan dahil ta nagkapirang taon na nakakalihis na wala man kita din na scenario o sitwasyon po tabi na may certain na individual na nahagat nin ayam asin na nagkaiga po tabi ni na itong su rabies po tabi. Pero syempre, padagos mangrarekan anis versus ninda Dr. Manny Estepona an pamayo po tabi kan City Veterinary Office na mas maging responsable ang gabos po tabi na sa pagsasabing kung kita ngayon nagiging responsable may ibitaran ta ngayon itong su pagkakaigwanin animal bite, may ibitaran ta itong su may mga nagkaka-erimbelto po tabi sa road crash dahil ngayon may mga insidente pagkakaya na natangita na diskuido ngayon ito dakula ko kaya na nagkakamarte kuya Jo na kaya nga na diskuido ngayon iyan may buminalo ngayon bigla na ayang so iyan nga ni, dapat na maging responsable kita kayaan. Kung di man sino kaya nitong padakulao na sinataman na sino pong mga ayam. Partikular na kaya pag may arog ka ng mga road crashes, ang saro sa mga nagkakasarahutan, asin saro sa mga rason, iyo po tabian mga balaw-bagaw na ayam. Sabi digdi, ang primero da po na mga mapartisipar na may kaibahan na pet, ang makaka-receive po nin libreng t-shirt, asin syempre gakod nin ayam. Igwa po tabi nin libreng anti-rabies vaccine, libreng deworming tablets, asin kung halimbawa medyo costly, medyo mahal-mahal na bagang ng Kuya June, ang pagpapacheck up kan mga ayam, pagdara kayo sa veterinarian, kaya magkakaigwa po nin free consultation po dyan sa nasabing aktibidad. So, ang assembly area, assembly time, alas 5 nin pagkaaga, and then, an oras ka itong su pagralakawan, so walk nga ni, iyo po tabian alas 6 nin pagkaaga. And, pwede po kamo magpartisipar dyan. Hali sa may parte kan sa Wangan Park, pasisiring po tabi sa Ibalong Park, dyan po sa barangay Puro, Legazpi City. And sa aga, igwa ko ni nahiling na anunsyo hali sa ito man po baga na so ang pagpakapon mo niyang Kuya Jun ki mga ayam asin ikos, iyo po tabian medyo mahal man kumpara mo duman sa mga kumpara sa matigibong araw kainin na may mga counterpart, may mga katuwang na organisasyon. Sabi kan pinsan ko last time, nagkaigwa kisa rin kaining activity dyan sa may parte kan Barangay Dapdap, Legazpi City. Ito pala, tiga-ulo ka na ako kan pinsan ko. Nag-video na ako. Tanya akong kangaya, digdi ngaya, Zel. Sa ito pala, ang kantidad, di ko sure kung, pero talaga ang kantidad kini pag nasa private kang mga veterinarian, itong sa nagigibo ki procedure. Pero po digdi sa gigibo na spay and neuter, gigibon po ini dyan sa Barangay Orosite, kan Legazpi City. Sa Aldaw po yan, sa aga, petsa 28 na po. Sa aga ba? Petsa 28 ba Kuya June? Ay iyo, petsa 28. Ano na? Akala ko ang pizza 28. O, diba? Naralibong na ako, Jerome. Ang pag-una ko, ang pizza 28. Domingo. Na ano ako na masyado akong na-occupy kang pasistema sa Domingo. Domingo pa lang. Kaya pala, Domingo pa lang kita matarabaho. Tayo ang March 1. Kaya pagkiling ko, digdi, ano niya ako? Pizza 28. Akala ko Domingo. Ayan, magpasensya niyo na po talaga. Arag ko pala kayo pa naggugurang na. Tapos, pera po na pirang anesthesia na Jerome an itinusok ka. Sabi digdi, ayan na spay and neuter po tabi. Ang location kayan sa Barangay Orosite, Covered Court. Particular na sa may parte kan Tibu River Access Road. Doon po bagayan sa harang ni po bagayan dyan sa eskwelahan kan Orosite. Gari elementary school ito o harang ni dyan sa Barangay Hall. Doon po ang sa indang magiging venue. And kay puhan po tabi na mag pre-register. Hanapon nindo ang official Facebook page kan Legazpi City Veterinary Office.
May nakabugtak po duman na QR code kung saan po tabian mga for parents at pwede po tabi na magparehistro duman. Halimbawa, kung an as pay and neuter po nito, dito na i-translate ini Kuya John sa Bicol tapos sa Tagalog. An male cat o lalaking ikos, ang kantidad po kaiyan 700 pesos. Ang babaeng ikos 900 pesos. Ang lalaking ayam 1,500 pesos. Asin ang babaeng ayam nasa 2,000 pesos. Pero pera po kaiyan, may mga kwalifikasyon na dapat nasunodon po nindoan bago tabian na sabing procedure. Sabi digdi, para sa mga ayam, dapat po ang kilo niya, anda mababa sa 10 kilos. And kung sobra man po sa 10 kilos ang timbang kan ayam, halimbawa nga 14 kilos ang sa imong ayam na ipapakapon. Ang kada kilo Kuya John, halimbawa, ang kada kilo po na excess kay itong sa imong ayam o sa imong ayam, ang babayaran mo po tabi is 100 pesos na additional. Ang registration fee kada sa ayam po tabi o ikos ang 50 pesos. Tapos kung an sa indo po tabi na ayam asin ikos, ang dapat po tabi na nakarehistro dyan sa may parte kan Legazpi City Veterinary Office. Ikaw po baga sinanin mekanismo tanganing madeterminaran kung si Isay itong mga tagsadiri po tabi nin ayam asin ikos digdi. From 8 a.m. to 11 a.m. i-accommodate po tabi kaiyan itong mga nagrehistro via online. Tapos after 1 p.m. o ining 11 a.m. to 1 p.m. i-accommodar naman kaiyan iyo po itong pigaapod na walk-in client. So pag sinabing walk-in client, di ka nakapag-register duman na nasa batan mo sana si Madimo, may burubit-bit na ayam ko, dyan nag-apot ka, madingi masaing ka, ay maduman nga ako sa barangay Orosite nga ta, may ano nga duman, may spay and neuter nga kan so, syempre nga, ayam asin ikos nga iya. Di ka man, naunabihan ka, kinuha mo man so ataman mong ayam, dinara mo po duman. So dapat, nasa peryodo ka lang na nasa 11 a.m. sa good po tabi 1 p.m. And syempre, dapat po healthy ang saido po tabi na mga ikos as in ayam. Dapat po tabi na igwa syempre nin mga leash. Ito po bagang su igwanin gakod. Tamay mga pagkakataon magakaan Kuya Juna sa dawa sabihon ta na mabuot ang sarong ayam o sikos. Pag nakailing dyan kikapwa ni ayam, talagang madadagit. And tanganing syempre maibitaran man po itong su mag-iriwal. Then kung posible man sa nasu ikos tabi nindo ibugtak nindo sa cage po baga. May mga bagbaga kain na pa din ng laganan ki ikos asin ayam. Tanganing for safety man po ninda. Taday sa aram ngaya habang ngaya nakiki-istoryahan ka ngaya duman. Nailing mo na sana Kuya dun so ayam tapos ikos nagiiwal na. So ikos kagat-kagat na kan ayam. Sa pagi po kaya na iyan, kung halimbawa nakapuna po ang sinong ayam asin ikos, di man siya, may ibitaran ta na itong supagdakol nin populasyon. At the same time, at least, mapipreventaran ta na itong mga insidente ni mga balaw-bagaw na ayam, digdi po sa tuyang palibot. And sa aga, may mga activities pa po dyan ang Palarong Bicol. So, Gray Fun Run, igwanin gigibon po tabi sa aga and itong supagtanuman ng mga kahoy. Diyan po tabi sa may parte kan obelisk sa Barangay Puro, Legazpi City. Tanganing, bako lang kita duman nakasentro sa mga karawat. Bako lang nakasentro duman sa mga iba-iba mga sports events. Kundi, natuturuan ta pa ining mga atletang ini na, syempre, pangatamanan sa tuyang kapalibotan and dapat na bako lang kita more on tree planting kundi dapat po kita
pig kakaigwata, tree growing na ang pig aadaptar ta dahilan ta day nilang kita basta duman nagtatanom kundi dapat na ipig mo monitor ta po sinda ining mga ipigtanom tang mga kahoy kun iyan po an nagtatalubo tanganing sa future generation man may mga may mga ano man may mga lindong pa sindang aabutan. Maray na pagkaudto kay Sir Andy Marbella kan Task Force Kaayusan and then kay Tita Daphne Garcia. Sabi na, maray na pagkaudto po ngaya sa imo ngayon. Maray na pagkaudto Tita Daphne and ingat-ingat po tabi sa imong lokasyon ngunyan. Long time no si Tita Daph. Maray na pagkaudto kay Ma'am Bing Buen Bores, kay Sir Pio Fernandez, kay Sir Homer Realista Lola, kay Ma'am Rita Papinanas, kay Ma'am Maricel Latonero, and then kay Kuya King Reginaldo nakaantabay po ngunyan tabi na pagkahapon. Ang sa kuyang kapartner po sa Radio Technical, si Kuya Jun Napoles, IT's Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang